Nɛr mal kɛ nhiam kä ni tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ kä Nuɔr Online TV, bia kɛ mal. Banɛ ruac kɛ kui̱ Gambela kɛ mɛn ca lat kuäär ni Omod Ojulu. Jɛn cɛ kua̱r in kɔn ti rɛy wec kä South Sudan cɛ kɛ cɔl la kua̱r county ni tin te rɛy wec kä South Sudan. Ɛn mɛn ciöl kɛ jɛn banɛ kulɛ liŋɔ. Bi kɔn liŋ kɛɛl, di jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak ni tin kɔ̱kiɛn. Ni ti kɔn in kuec kɛ mɛn da̱a̱n tuɔɔk kiɛ mɛn lɛ rɔɔdɛ. Kiɛ ni ti kɔn in kuec kɛ Nuɔr Online TV, kɛ dee kɛn subscribe kɛ Nuɔr Online TV, kɛ dee kɛ ruany ti kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn rɛy wec kä Gambela dee kɛn ka liŋ kɛ thuŋ ni ɛn ti naath. Dee a gɔaa ɛn ɣöö dee car dee ja gɔr piny gua̱th da̱a̱n ci video cɛ thuɔ̱k kiɛ ci news ci jɛ liŋ. Gɔaa ɛn lɛr ban liŋ jɛn gua̱th mɛ ce̱tkɛ mi cia nɛn ɔ, mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Gambela. Ɛmɛ lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Gambela ca lat inɛnɛ. Rɛy wec kä Gambela ca lat in ɣöö ci kuäär ni Omod Ojulu. Omod Ojulu jɛn kuäär nhiam mɛn guɔ̱r kɛ thäŋ kui̱. Ca lat in ɣöö jɛn cɛ Nuäär tin te rɛy wec kä South Sudan kiɛ kua̱r Nuäär tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan cɛ kɛ cɔl. Kɛn kua̱r in kɔn tin ca cɔl tin te rɛy wec kä South Sudan. Tin bi rɛy wec kä Gambela, kua̱r tɔ̱tɔ̱ ni kɛn bi kɔn kɛ lat ɔnɔ. Ca kuäär Ulaŋ commissioner ca jɛ cɔl ni ɣöö bɛ ben, bɛ ben rɛy wec kä Gambela. Ca kuäär Nasir commissioner ca jɛ cɔl ni ɣöö bɛ ben, Nasir commissioner. Ca kuäär Maiwut commissioner ca jɛ lat ben ɣöö bɛ ben. Ca kuäär Luŋcuk commissioner ca jɛ lat ben ɣöö bɛ ben. Kɛn kua̱r ti ca kɛ cɔl kɛn kua̱r da̱ŋ ŋuan ti tin yan kɛ wi̱i̱ tin kɔn la county ni kä South Sudan. Ca lat ni ɣöö bikɛ ben rɛy wec kä Gambela kɛ kɛn kɔn in ti̱ti̱, Omod Ojulu, kɛ ɣöö bikɛ ben duɔl thi̱n. Ɛn mɛ bi kɛn bi duɔl ŋot ɛ duŋni ɣöö banɛ mi tɔt banɛ ji̱ liŋ thi̱n, ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ba bi duɔl. Gua̱th mɛ ni mi kua Nuɛri la ka na̱a̱k kä Gambela ɛ bɛr. Ni kɛ gua̱th mi ci wä na̱a̱k kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö ca nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ca kɛ näk ɛ bɛr kɛ gua̱th mi ci wä. Ka̱n kua̱r South Sudan ka̱n kɛ min cɔl, kä kɛn kua̱r South Sudan bä kɛn kɛn kuäär ni Omod Ojulu kɛn kɛn min cɔl. You know, ɛn ɛmɛ ɛn tämɛ mi ci tuɔɔk kɛ cual kɛ kɛ da̱a̱ kui̱ kä mi ci tuɔɔk kä jiör kɛ gua̱th ëëdan kɛ go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö ba jɛ köl kɛ kɛn nɛy tin kɔn ti la kua̱r Nuɛr tin kɔn in ti kä ka̱n tɔ̱tɔ̱ni. Kɛ ɣöö kɛn kui̱ kɛn mɛn lɛt bɛrɛ kiɛ Omod Ojulu jɛ kä Gambela. Kɛn kua̱r ti ca kɛ cɔl ɛ tämɛ, mi bikɛ ku ben kɔak ni Nuɛri kiɛ ŋu mi bi rɔɔdɛ bi la̱t, kuackɛ tharɛ. Ɛn Omod cɛ Nuɛri cɛ kɛ ja na̱k kɛ kɔr gua̱th mi bɛr kä thil ram ci mi cɔl. Ca ni Nuɛri ŋuan ca kɛ näk kɛ kɔr run ti ŋuan. Cu mɛn jɛ ruɔ̱n ɛmɛn tämɛ. Kä Omod Ojulu nɛɛkɛ tin la Anyuak terrorist, la kɛn ɛ näk ni nɛy tin kɔn tin la refugees. Kɛn ɛ kɔn ti la refugees pa̱nykiɛn, la ka nakä ni ciaŋ Omod Ojulu. Kä kɛn Omod Ojulu, kɛn ɛ nɛɛkɛ kɛn ɛ kɛ min cɔl kiɛ ben wɛrɛ kɔ̱kiɛn nɛy diaal kɔn la nɛy kɛ na̱k kɛ kä refugee camp. Kɛ kɛn kua̱r ti ti beti. Kɛn commissioner wi̱n da̱ŋ ŋuan ti kä Nuɛri. Kɛn ɛ kɛn ti kä camp ni mɔ. Camp Pinyudo, camp Jewɛ, camp Tharpam. Ɛnɔ, kɛn ɛ ti la ka nakä kä ci kumɛ South Sudan thilɛ mi la lat ɛ thi̱n. Ɛn tɛm mi ciɛ ku cɔl ŋu mi bi kɛn bi lat. Kɛ ŋu mi cɔl kɛ kɛ mɔni kä kɛn kɛ mɔ ben wal ni gua̱a̱th ëëdan ëë la Nuɛr la ka nakä camp. Kɛn raan mɔ ben. Ŋu mi bi raan kɛ jɛ tämɛ, kä thilɛ raan bär mi ca näk ɛ Nuɛri kä na̱k kɛ ni Nuɛri. Kä la Nuɛri ɛ na̱k ni wun kä ci kɛn bi kɛn tämɛ ci kɛn ciöt ci kɛn nhɔk. Mi ca lat ni ɣöö i̱ ci bär lat ni ɣöö i̱ ci Nuɛri i̱ ci kɛ bär ci kɛn ɛ näk. Nɛmɛni kɛn kua̱r kɔn jiɛn kä South Sudan mi ɣöö te ci kɛ luɔt ci kɛn ɛ go̱r ɛ gɔaa ba kä köl duer dan ti kɛ Omod Ojulu kɛn ɛ bär kiɛn kɛ ɣöö jɛn dan ɛ go̱r kɛn. Ni rin kɔn ti la Nuɛri kä commissioner kiɛn dee gɔaa ni ɣöö dee kɛn nɛmɛ dee kɛn go̱o̱r dee kɛn jek, kä dee kɛn ruac kamnikiɛn ŋu mi go̱o̱r bɛrɛ kɛ ɣöö bɛr jɛn ta̱a̱ dan tekɛ thilɛ kä na köl rik tin kɔn ci kɛn kɛ la̱t. Ɛn Gambɛl ci na cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱th ni bɛr nakä na kä thilɛ kuäär mi ruac kɛ kua̱n Nuɛri. Ɛ nyɔk min ɛmɛ mi ɛ ɣöö ba ji̱ South Sudan ba kɛ nööŋ kä Ethiopia kɛ ɣöö bikɛ bi ruac kɛ kui̱ border kä kiɛ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn ci dee ben ni kɛn kua̱r ti. Ɛ la nɛy ti kɔn ti nhiam ba la kɔn a ŋa̱ckɛ ci kɛ Salva Kiir Mayardit ɛn kuäär South Sudan dit dee a ŋa̱c dee vice president ni Riek Machar dee a jɛ ŋa̱c. Duundɛ ɣöö kɛn ɛ ti kɛn ɛ kɔn ti kä border mi cul kɛ kɛ mɔ ŋu. Dee thiecdan ni ɣöö nɛn kɛn ŋa mi bikɛ moc kɛ yio̱w. Kä mi jakä na la ya moc kɛ yio̱w. Ɛ Omod Ojulu bikɛ gup kɛ yio̱w kiɛ ŋa. Ɛn ɛmɛ ɛ ruac kɛn mi dee kä Nuɛri kä kɛn ŋu bi kɛn bi lat ɔ kä ŋäc kɛn la nɛ kɛn na̱k kä thil mi la kɛn a lat kä kualɛ cɔl kɛn tämɛ cualɛ kɛ tet ci kɛn go̱r ɔ ci kɛn bikɛ ben diɛn ɔ kiɛ ci kɛn ku request ku lat ɔ nɛy wä bi nɛ ruac kɛ kumɛ Ethiopia kiɛ kumɛ Gambela kɛ duɔ̱ɔ̱p dan la na̱k kɛ Nuɛri tin kɔn te kä kɛm. Kɛ Kɛ ɣöö mi cäŋ ci kɛn ku diɛɛk nɛy kɔn tekä Gambɛlɛ, nɛy kɔn tekä kɛm la ka nakä kä kɛ nɛɛkiɛn. Kä thilɛ mi ci kɛn ɛmɔ lat nakä gua̱n bäär, nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ tekɛ kä thi̱jiɛn kä Gambɛlɛ ti la ji̱ South Sudan tin kɔn tekä refugee kä thilɛ mi la kɛn a lat thi̱n. Ɛn ɛmɛ kɛɛliw ɛŋu mi nyuɔth jɛn ɣöö kɛn nɛy kɔn la kua̱r Nuääri, ci kɛn diɛɛr kɛ nɛy ti kɔn tin li̱w kä Ethiopia kiɛ Gambɛla. Duŋni ɣöö mi tuɔɔk ɛn ba thar ba jɛ ŋa̱c mi wä kɛ ben kä Gambɛlɛ. Ji̱ lɛ da̱a̱n di liŋ ɛn ɛmɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn in kui̱c kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ, kɛ ɣöö dee lɛ ri ti dee kɛ cu guänh tin go̱r kɛ ɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Ɛn bia tekɛ mal ban lɛ ruac kɛ ti kɔ̱kiɛn.